Selamat siang teman-teman. Ini saya sekarang berada di kebun cabai besar. Seperti ini kondisinya. Ini cabai kemarin ini kita tanam di bulan 5 ya. Di bulan 5 awal pertama kali tanam. Untuk yang sebelah situ ya, ini sebelah dalam itu kita tanam dengan jarak 40-50. Nah, kemudian untuk bagian pinggir ini kita tanam dengan jarak 40, kurang lebih 40 dengan ini ke sini ya, ini ke sini 40, terus ke sananya kurang lebih 30-an. Dengan jarak lebih rapat untuk khusus yang pinggir ini ya, untuk yang pinggir ini. Ini yang pinggir ini jaraknya 30 lawan 40. Nah, ternyata ada perbedaannya teman-teman. Ini kan sekarang ini di daerah Wonorejo itu kan anginnya akan kencang sekali ya. Ini kan kelihatan ini daunnya nih. Ini anginnya kencang sekali. Nah, ternyata itu yang ditanam lebih rapat itu hasilnya lebih bagus teman-teman. Seperti ini buahnya ini. Nah, ini yang ditanam 30-40 itu lebih bagus. Ini daunnya masih seger ya. Ini buahnya juga besar-besar ini. Nah, itu buahnya kan kelihatan tuh besar-besar, daunnya juga lebih seger untuk yang ditanam agak jaraknya agak rapat. Nah, sedangkan yang ditanam di jarak yang agak renggang 40-50 itu seperti itu, daunnya agak layu ya, itu agak rusak, daunnya agak rusak teman-teman. Nggak tahu apakah memang kalau musim angin itu harus ditanam jarak yang lebih rapat atau seperti apa, apakah ini kebetulan, tapi faktanya ini memang yang di sana tadi itu yang lebih rapat itu ya, itu jaraknya itu lebih bagus, daunnya lebih lebat. Barangkali yang menonton video ini bisa kasih komen ya, apakah ada pengaruhnya sama jarak tanam untuk di cuaca yang angin teman-teman ya. Monggo mungkin yang nonton video ini yang punya pengalaman pribadi silahkan ditulis di komen, barangkali sama dengan yang seperti ini. Nah, ini kan ya, ini yang jaraknya rapat, terus yang itu jaraknya agak renggang. Kan kelihatan ya daunnya ya, dari daunnya kelihatan ya, tuh daunnya agak rusak. Kalau yang ini yang rapat, ini daunnya masih seger, masih bagus. Monggo silahkan ditulis di komen nanti. Barangkali ada yang punya pengalaman seperti ini. Nah, ini yang punya ini Pak Kanto ini. Ternyata lebih bagus yang rapat Pak Kanto ya. Ya, kalau di musim angin memang gitu. Jadi ini bisa sandaran sama yang lain ini. Jadi kelihatan teman-teman, ini yang rapat. Yang longgar nanti langsung kena angin dia akan layu. Ya, ini pengalaman dari Pak Tani. Barangkali ada yang pengalaman punya seperti ini ya, tolong ditulis di komentar.
Untuk harga panen pertama itu 34 katanya. Ayo Pak Kanto ya. 34 terus kemudian turun panen yang keempat ini berapa? 18. Sekarang 18. Tapi kemarin sekarang 24 katanya. Sekarang katanya 24, besok mau dipanen. Kurang lebih 2 kintal. Perkiraan berapa kintal? 2 kintal. Perkiraan 2 kintal teman-teman, ini buahnya kan kelihatan ya. Perkiraan 2 kintal. Terima kasih teman-teman ya. Jangan lupa di subscribe.